Savet 'm eus un tammig re ma mouezh. Marina, na c'hoariit ket ar jeu kamm-se ganin. Mat, pilpous. Tadig, ni 'ray e-giz m'ho peus c'hoant. Lezel 'ran an dafar ganeoc'h da walc'hiñ, n'am eus ket kroget em labour skol evit benn dilenn hag ur barzhoneg hir torr-penn 'm eus da zeskiñ hag un enklask war an urzhiataer diàr-benn ar c'hoñvers tric'hornek evit ur c'hoñkour. Ha n'am eus ket naon, tamm ebet. Sellout ouzh ma c'hofig ront war-lerc'h ur merenn vin ken druz. Chom 'ra etre daou, e-serr sellet ouzhin gant evezh. Kit d'ho kambr neuze merc'heg, ha war-dro nav eur ez in d'ober ur pok deoc'h. Un digarez. Prest bet warnon. Peogwir 'mañ ma deverioù da vout graet evit 'benn dimeurzh, nann, amzer zo. Digeriñ ma urzhiataer, skeiñ goustadik war an touchennoù, ul levr barzhonegoù war ma burev, hag ul levr Harry Potter evel-just. Ne vo ket tapet al logodennig ha ne gomzan ket deus logodenn an urzhiataer. Neuze, pa zeu ar mare e splujan em gwele, hep hor ma gwalc'hadenn noz. 'Benn arc'hoazh e vo deiz adarre. Oc'h vont da gousket. Pok a ra tadig da'm zal, tennañ a ra ar palenn betek ma chink, chuchual 'ra. Kouskit dous, ma nana. Ha me da ruilhal war ar c'hostez dev e serr grozmolat. 'Vel pa oan direnket 'kreiz ma c'housk. Serriñ a ra an nor ha selaou 'ran e bazioù o pellaat war-zu e gambr. A-benn nebeut amzer e klevin anezhañ o tic'horral par da lakaat ar speurennoù da faoutañ. Ur pennadig amzer c'hoazh dont 'ran er-maez ma gwele. Diwiskañ a ran ma hiviz-noz, buan en em bakan em jean, ma stammenn, ma forpant ha ma loeroù. Stagañ 'm eus ar skol ouzh ma divskoaz, kemer ma botoù-lêr em dorn ha diskenn an diri hep trouz. Dibrenn an nor. Tampir. Chom a ray dibrenn. Gwiskañ ma botoù. Adieu, ma zad. Peogwir n'em c'harit ket mui. Petra 'rit er ruioù d'an eur-mañ hoc'h-unanik ? Pe oad ho peus ha peseurt anv ? Dek vloaz, aotrou, ha Marina Faou eme anv. Emaon o vont da ranndi ma mamm rue Ponchon. N'emaoc'h ket pell diouzh ho ti. Ni zo vont ganeoc'h. Met eus pelec'h 'maoc'h 'tont gant ho sac'h-skol ? Deus ti ma zad, setu tout. Emañ o chom e ru Borderie. Met neuze e ra ar bugel-mañ un dec'hadenn ? Doue da gaout truez, e-giz ma lârfe mamm-guñv an alarc'h. Sur 'vin kaset ganto d'an toull-bac'h. A-wechoù em befe c'hoant da c'hoarzhin ivez, pegen drol e kavan bout 'vel-se, me ken bihan etre ma daou goteri bras. Degouezhet on. Mersi bras deoc'h. Hopala, plac'hig. Ne voc'h ket lezet war an treuzoù ? Dav deomp en em gavout gant ho mamm memes tra ha displegañ dezhi ar mod m'eo bet kaeet he merc'h o stlejal dre ruioù Raon. Met souprenet 'vo e-kreiz he c'housk. Ganin zo an alc'hwez, n'eo ket dav dihuniñ anezhi. Me 'gred, eme an archer koshañ, 'Vez kaet atav ur respont dibar gant homañ. Tring ! Ur pennadig amzer. Goût 'ran emañ mammig o sellout dre ar Judas. Ha petra c'hell gwelout ? Daou varmul a archer ? Met daoust hag e c'hall merzout he marmouzig etrezo ? Estlamm. Buan ez eo bet dibrennet an nor. Buan. War-lerc'h bout lakaet ac'hanomp da zont tre ha strafuilhet anezhi e c'houlenn-hi displegadennoù. Ma'z eo aes d'an archerien displegañ e peseurt mod on bet kaeet ganto o stlejañ a-hed ar ruioù, ai aioù. Startoc'h din kontañ ma zec'hadenn zroch. Nag eo brav mammig en he ze-gambr chineik lufrus, gant he blev gell fuilh-difuilh war he divskoaz, hag he dremm tanav ha morlivet. Sellout a ra an archerien outi. Ha me da soñjal neuze e mignonez Tadig, an enebourez. Tadig zo deut dall pe petra? Siwazh, dav din disklipañ dre ar munud dirak ar jañdarmed an darvoudoù degouezhet abeg ma fulor ha ma sec'hadenn. Da'm soñj, intron, eme an archer koshañ, 'vefe ret deoc'h pellgomz diouzhtu d'ho kwaz. Da'm c'heneil, gwechall, da'm eks kwa. Ah! Pas, pas, emezon. Hennezh zo o tic'horal ha ne vo ket trouz ar pellgomz evit dihuniñ anezhañ. Marina, lârit mersi d'an aotrourien archerien ha d'ho kwele diouzhtu. Pa soñjan er pezh e c'hallje bout erruet gant ar plac'h penn-skañv-se, disuj. Ya, mont 'vo da bellgomz d'he zad ha gwelet 'vo peseurt mod d'ober war-lerc'h. E-barzh ma gwele, koachet ma fenn ganin dindan ar pallennoù e tammglevan mouezhioù mouget ha trouzig an nor serret ha moraliet. Diskoachañ a ra mammig ma fenn ha stardañ ac'hanon ouzh he bruched ha gouelañ a reomp a-gevret. Vad 'ra gouelañ ouzh korf frondus mammig. Warc'hoazh vintin e teuio ho tad ha kaet 'vo un diskoulm. C'hwi 'oar n'eo ket sur tamm ebet ez eo prest ho tad da vevañ gant e vignonez-ni pe hi prest da vevañ gantañ. Prometet eo, un diskoulm 'vo kaet, evit ma vefec'h an eürusañ posupl. Ha bremañ kouskit disoursi, Marina, ha pokit start d'ho mammig. Bouf ! Em eus da ziskuizhañ ha da lakaat un tammig urzh em soñjoù. Oh ! Marina, ur c'heloù a-zoare. Tutet da eilerez-vamm on bet er skol e-tal-kichen hor straed. Soñjit, ur gevrad. Ha moaien 'vo din tremen un arnodenn e fin ar bloaz-skol. Gant ma c'hentañ pe e prenin deoc'h ur re votoù basket nez. Oh mammig, ul labour a-zoare, erfin. Dav vo deomp lidañ an degouezh brav-se. A-du e voc'h da vont betek ar c'hoazh da bourmen e gourliorzh Tabor ? Poan 'm eus lezel ar c'housk da vont mestr war ma spered ha da vevañ an film an daou zevezh-se. Hag a-greiz-holl e teu ur mennozh da'm heskinañ. Ha ma kavfe mammig ur bon ami hag a faotfe dezhañ bevañ ganeomp ? Perak ur sac'h-beaj en em c'houlennit ? Ha siwazh me zo unan deus rummad niverusoc'h-niverusañ ar familhoù dispartiet. Divizet gant ar barner, ur sizhunvezh e ti ma mamm, ur sizhunvezh e ti ma zad, an hanter deus ar vakañsoù e ti pep hini. Neuze, bep Gwener war-lerc'h ar skol e cheñchan kraou. Ha dav teurel evezh da non pas ankouaat un dra bennak e ti ma zad e ranndi ma mamm, rak klevet a rin neuze rebechoù a-vil-vern. Chañs ? Ya, chañs am eus koulskoude. Ma zud zo chom e Raon ha ne vezont ket re bell an eil diouzh egile, na diouzh ma skol. Soñjit 'ta, ma vije un o chom e Brest hag egile lakaomp e Pariz. Met memes tra ne gomprenan ket re perak o doa kemeret an diviz un deiz bennak da zispartiañ. Evel-just e veze tabutoù ha pochoù c'hwerv etrezo. Ma zad a zigouezhe alies diwezhat deus e labour torr-penn hag e-keit-se e chome mammig dilabour er gêr. Sant Alar e-kichen e stêr sioul, en-dro dezhañ runioù ha stankeier druz ha glas, a oa deut neuze da vout ur pouez ouzhpenn evit ma zud. Gwerzhet an ti, kuitaet ganin ma c'hamaraded skol. M'en doa kaet diouzhtu ma zad ul labour a-feson e Raon evit ma mamm 'oa bet un afer all. Labourioù dister, ha ne badent nemet un taol-strak, pennajoù amzer dilabour o vagañ soñjoù fall. Hegaset 'oa o vevañ en ur ranndi strizh e-pad ma c'hell ma zad feurmiñ un ti gant un estaj evitañ e-unan en ur straed sioul. Ha fuloret ma mamm, rak ma zad zo bet divizet gantañ, evit hon sikour, reiñ dezhi bep miz ur skod evit prenañ din ar pezh em befe ezhomm, sañset. Met dav dezhi anzav, daoust d'ar vezh, ne c'hallfemp ket bevañ hon-div en un doare a-feson. Bez zo devezhioù 'vel-se hag a seblant bout renet gant an diaoul. Kaout ur jodad digant ma mamm. Achap kuit hep reiñ dezhi ur bouchig druz, Tapout un notenn fall da'm skrivadenn, bout chikanet gant ar vestrez, Madame Boulour, lesanvet Bouboul daoust dezhi bout treut-kagn, peogwir 'm eus lezet teir gwech ma reolenn da gouezhañ. Tapout un taol-botez basket war ma c'hof-gar gant ar Steven Maboul-se e ser c'hoari-mel. Ha c'hoarzh diroll an divergont pa 'm eus dañset gant an droug en ur ganañ Aio aio. Buan da bidir ur hanter evit da'm zad dont da'm gerc'hat ha da voumounañ e verc'hig karet. Ne vez ket ret din chom ouzh e c'hortoz. Atav e vez aze e-kichen e oto ha lammat 'ran en e zivrec'h, digoret bras, 'vit pokañ start dezhañ. A-hed an hent ne gomzomp ket. Ar flip-flap 'vo tuchentik 'benn 'vimp degouezhet en e di. En hon ti, eme Dadig. Kalz hon eus da eskemm. Evel-just e klask Tadig goût tra pe dra. Met me, fin 'vel ul louarnez kozh, ne faot ket din kontañ dezhañ an holl draoù a dremen e ti mammig pe er skol. Da skouer, ma lârfen 'm eus tennet ma ziod da'm mamm pe 'm eus tapet un notenn fall da'm skrivadenn. Ne vijen ket gourc'hemennet. Ne gomzin nemet deus doareoù brav pe farsus. Abred 'oar e vo diskoachet ma zroioù divergont. Pignomp da'm c'hambr da lakaat ma sac'h-skol ha da renkañ dilhad ar sizhunvezh. Chañs 'm eus. Em c'hambr zo ur skinwel, un urzhiataer, un iPod, evit selaou ma c'hanerien garet hag ur Wii evit ma c'hoarioù. Ha levrioù evel-just, rak ne andurfe ket ma zad e chomfen e-pad pell amzer da dadouilhat ma ostilhoù. Koul ma zad, met war evezh ivez gant e c'hwil. Ma, ur vaouez drant eo hi ha gwisket chik ha cheuc'h. Ha moarvat eo hi yaouankoc'h evit mammig. Tadig a sell outi 'vel un arloup ha n'am eus ket bet dalc'het soñj 'oa bet sellet gantañ ouzh mammig en doare-se. Graet ma soñj ganin. Chom 'rin seven ha fur, met em spered eo deut ar vaouez-se da vout un enebourez da laerezh ma zad diganin. Komz a reont eus o labour e-ser evañ o bannac'h te ha saouriñ o gwastell. Teurel a ran un evezh pius warno, war o jestroù. Ha selaou a ran o c'haozeadenn enoeus e-pad ma evan-me ma zasad chikola. Netra evit poent da lakaat ac'hanon da fuloriñ, ha se am lak nec'het. Memes tra. Un dra bennak zo etrezo. Sur on. E-pad ma distlabezan an daol evit lakaat an dafar en dar e troan ma fenn. Hag e sellan dre guzh war-zu an nor. Emaint o lâret kenavo ha soupren 'ran ma zad o vouchañ da vuzelloù ar vaouez. Boull-c'hurun e-giz ma lârfe mamm-geñs an alarc'h. Dreist-holl, daoust da'm araj, chomomp sioul. Un taol-ese c'hoazh. Tadig neuze, 'benn c'hoazh, war-lerc'h merenn e c'helle mont da bourmen e gourliorzh Tabor. Ruz e zioujod gantañ hag o vesteodiñ. Setu ma zad da respont. Na na, Marina, ma c'halonig, ne vo ket posupl. Digarez ma lonig met prometet 'm eus dija da'm c'henlabourerez da Wenola ni yelo hon-tri d'ar preti ha war-lerc'h eo bet divizet ganeomp ez afemp da bourmen da Sant-Maloù war bord ar mor. Emichañs ne vo ket re yen an amzer. Tu on c'hoazh da vont hon-daou da vale e gourliorzh Tabor. Hon-daou, c'hwi ha me, pe hon-tri, c'hwi, me hag an estrañjourez. Tadig, petra 'vo da goan? Ur pizza margarita 'm eus prenet. Adarre? Ben, c'hwi 'oar ma loenig. N'on ket ur mailh war c'heginañ. Ha war-lerc'h e lakimp-ni un DVD er skinwel. Deoc'h da zibab ar pezh a blijo deoc'h. D'ar Sadorn. Tadig, goude merenn me 'garfe mont da bourmen er gourliorzh Tabor. Kaji bemdez e tremenan e-tal-kichen al lec'h-se ha biskoazh n'omp antreet 'barzh. Souezhus. Ne c'houlennan ket diskregiñ al loar, met ma zad a seblant bout jenet ha chom 'ra ur pennadig amzer hep respont na bu na ba. Ne vo ket posupl hiziv, Nana. Pedet 'm eus ur genlabourerez da verenn-vin. Kontant 'voc'h d'hoc'h anaoudegezh gant ma c'henlabourerez. Jentil ken-ken ar vaouez-se, sur e plijo deoc'h. Ah, eviti eo ar pakad gwestell a zo 'barzh ar yenerez. Evit ho mignonez? Ma c'henlabourerez, hag evidomp hon-tri. Gourliorzh tabor ebet na korki. Ha mar plij tadig, ur wech adarre, ne rit ket Nana ouzhin, Marina eo ma anv. A-hend-all... A-hend-all, plac'h ? Oh, netra, tadig. Met ne garan ket 'vefe graet Nana ouzhin, ha setu. Ya, setu, dav chom seven. N'em eus ket c'hoant da dapout ur flac'had all memes tra. Kuzhomp hor c'hounnar evit ar poent ha gortozomp neuze ar genlabourerez. Hastit buan lonkañ ho chok-ha-pik, eme vammig. Amzer zo, mammig. N'eo nemet seizh eur hanter c'hoazh. Atav 'vez un digarez bennak gant homañ. Ma vo manket ar c'harr-boutin gant an dimezell, 'vo dav din kas anezhi d'ar skol gant an oto. Hag erruout 'rin diwezhat d'an emgav. Ha neuze blev kazh 'vit kaout ur c'hinnig labour all. Hag ar wech-mañ e santan don em bo erfin ur c'hinnig a-zoare. Me ne garan ket bout bountet-divountet pa zebran ma lein. Atav e vez prez war mammig, hag urzhioù ne vern pegement. Lakait ho palenn en dar, dastumit ar pakad chokapik, renkit al laezh 'barzh ar yenerez, distlabezit an daol. Marina, klevet 'peus ? Sujit ! N'ouzon ket petra a dremen dre ma spered degaset. Koulskoude 'vez lâret ez on ur plac'h seven, met re zo re. Ha me fuloret da sellet ouzh ma mamm ha tennañ 'ran ma ziod dezhi. Neuze, dichapet kuit holl chas klañv an ifern yen, kounnar ruz. Schlak ! Ur flac'had astennet war ma jod. Setu mammig o stlakañ dor ar sal-dour warni. Ha me, ken feuket all, o lezel an holl safar war an daol hag o stlakañ warnon dor ma c'hambr. Ul lastik 'vit stagañ ma blev fuilhet, tapout ma sac'h-skol ha ma sac'h-beaj, e-maez ar c'hanndi, gant an tan-foeltr, ha kemer ar c'harr-boutin a zo just o harpañ dirazon. Nann met lâr 'ta kaoc'h-pichon ! E-giz ma lârfe mamm-guñv an alar. Ha setu me, Marina, plac'hig deklañ ac'hanon o krennañ en un nozvezh a viz Meurzh a-hed ar ruioù o vont betek ranndi ma mamm. Eüruzamant ez eo sklêrijennet er straejoù, met maleüruzamant ne vez ket ar memes hent pa vezer 'barzh un oto ha pa vezer war droad. N'eus ket kalz tud er ruioù. N'eo ket deuet ar mare probabl d'an dud mont d'an tavarnioù pe d'ar boestoù-noz. Strivañ a ran da heuliañ an heñchoù boaz. Start 'vo kaout ma merkoù. Ne sellen ket bewech ouzh panelloù ar ruioù, met goût 'rafen gwelloc'h bremañ. N'eus ket tu mui da vont war-gil. An aon a grog goustadik da waskañ ma c'hreiz. Ha ma 'n em gavfen gant distrogeled hag a c'hoarife da'm heskinañ ha ma vefen skrapet. Gwelet e vez traoù 'giz-se ha n'eo ket hepken war an tele. Ruilhal 'ra an otoioù hep ober van ouzhin. Ah, setu an hent a gas da'm skol. Treiñ a-ziv ha heuliañ gourliorzh tabor. Mallozh toupenn, e-giz ma lârfe mamm-guñv an alar. Dre faot ar gourliorzh daonet-se emaon o krenañ gant ar spont hag an anoued dre straejoù Raon. Ha bremañ deus peseurt tu treiñ ? Sed ru Pariz. Ya, mat eo, me 'gred me trouz pazioù a-dreñv ur c'hein. Daou skeud hir dirazon. Mouezh ur gwaz. Plac'hig ? Un dorn kreñv war ma skoaz, hanter-vouget on, o harpañ daoust da'm c'hoant da achap kuit da riskl tamm buhez. Daou archer o sellout ouzhin, souezhet anezho.